kulamulira MPBN. Ndimafuna ndikukumbutse na mawe zimene amapanga atambwali akafuna kupanga chipongwe anthu. Ku Russia kunali bambo Yevgeny Prigozhin amene anayambana ndi President Putin, amenewo anamwalira pa ngozi ya ndege koma atatamba ndi Putin. Zosasefana ndi mmene anamwalira bien. Pa Mozambique pompa analisiya malemu Samuel Machel pa ngozi ya ndege. Anthu linkati ndijani ndi ngozi. Koma nthawi imeneyo nkuti atasempana zichewa ndi anthu ena akawiri atatu. Amvula zaka inu mukuzirani mukuzidziwa ndiwo munditsatire bwino bwino. Bien patani Juni chaka chathachi tamuluza koma chimo limene lakwa bien ndikuwayika ena ake pampando. Ndikunena izi chifukwa bien anayamba kuzunzidwa kuchokera tsiku limene a president amakomwera panopo analumbira. Panopo panali Kanso Soko amene ndi lawyer wawo wa malemu MPBN. Anthu amene ankaganiziridwa analipo anthu 87. Koma timakhala ku court ndi MPBN zomvetsa chisoni kwambiri. Zikomo amene MPBN analandira ndi kumakhala ku court kuchotsera pa unduna kupangidwa zipongwe zosiyanasiyana. Ino amalawi mumaona amatoka kuti MPBN ali pomwepo koma osawangira recognize. One is the example. The function imene kama jacket ankapangisa ku Blantyre. Bien anali pomwepo koma osampanga recognize. Amayi ndabambo ndizoporeka kwambiri. Ndizowawa kwambiri. Chabwino akuti inali ngozi. Inde chabwino tentengeni zimene zozo. Koma lero changu chachitika bwanji lero chokapifira uchilangawa. Bwanji nthawi imene chasana pange changu iyaye. Apange lero changu ifwa chani. Amalawi lero kononga ndrama zambirimbiri za ndrama zanu za misonkho. Ndrama zanu zambiri za misonkho za nani zaonongeka. Changu chimene chocho ndege itagwa sana tamange yayi. Anamba search mochedwa taingati zinozo. Atangopasa ngaso search pang'ono nkumanena kuti yayi tipume tidzayamba somawa. Kuti akena khala mwana wake ochilangawa kanapanga zimenezo? No. Ndufrenda auza chilangawa. Ifeyo sitiopa yayi. Munapa Saulos Motsi. Panopo Saulos tikhala mbirimbiri. Endi silopa kumangidwa yayi. Silopa yayi. Silopa kulipa yayi. No. Simungati pange chipongwepo weekend pampando yayi. Ndipo ndimafuna ndipereke warning paka majekete. Timadziwa kuti tume chame unali in charge ndiweyo. Unali in charge ndiweyo. Ndipo tume lijalo even mwana wake kunokwana atawa. Munkatawa jani ngati muli clean. Ankatawa jani kunoko. Wakuba amatawa opa ndomurani omuthamangitsa. Amayi ndaba mumafuna wemba ni chimodzi. Amayi tonse tigwirizana chinthu chimodzi. Tisabange reward anthu akupha iyayi. Tisabange reward anthu akuba iyayi. Tisabange reward asatana iyayi. Chifukwa asatana ntchito yake ndi kupha komanso kuononga. Amayi ndabambo ndikanakhala nthawi ndikanaka ngalola chimodzi. Bien anapangidwa nkhanza zambiri including mfuno pangidwa impeach. Timakhala kuzunzika munthu chamakhala kufinyika.
Bwana president ndikupemba ni chintu chimodzi. Chintu choyambirira mukazango lumbira. Choyambirira muonetsetse kuti iyi anaisewera iyi mukunama kwambiri. Mukunama iyi munalisewera iyi. Ndifanira peka chitsanzo chaye Evgeny Prigozhin zimana apangidwa. Iyi sinali ngozi yayi. Sinali ngozi limadziwa. Ola mwana wang'ono amazozoti bien munayira kupha. Munapha dala. Ndimamene foya nthawi. Ndipereke bololi. Zio mogombira mbakula lisenzi.